Lle wyt ti'n mynd? Lle wyt ti'n mynd fory? Dwi'n mynd i'r swyddfa fory. Lle wyt ti'n mynd wythnos nesa? Dwi'n mynd i Gaerdydd wythnos nesa. Lle wyt ti'n mynd mis nesa? Dwi'n mynd i ddechrau dysgu dawnsio salsa mis nesa. Lle wyt ti'n mynd mewn munud? Dwi'n mynd i nofio mewn munud. Lle wyt ti'n mynd dros y penwythnos? Dwi'n mynd i siopa i Lerpwl dros y penwythnos. Braf iawn! Lle wyt ti'n mynd dros y gwyliau? Dwi'n mynd i aros adra i ymlacio. Be amdana ti? Lle wyt ti'n mynd heno? Dwi'n mynd i wylio'r teledu heno, a dros y penwythnos dwi'n mynd i barti. Mwynha, paid â gyfed gormod, welai di'n fuan. Created using Powtoon.